Já, við finnum frábær sigur í kvöld og Íslandsmeistaratitill í hús, mæntanlega sáttur? Bara gríðarlega stoltur, þetta frábært lið, frábær umgjöð, frábært fólk sem kringum þetta lið og já, eiginlega bara orðlaus yfir að við náðum að klára þetta. Já, þið spiliði ofsalega flotta vörn hérna mestallan leikinn, strax í byrjun smá vesen en svo einhvern veginn eins og hefur komist bara fljótlega yfir þá. Farið svona inn í ykkar stöf. Já, við náðum að stýra þeim vel og við vorum að fossa því erfið skot lengst af leiknum og náðum kannski aðeins að keina þessu upp draðan betur heldur en við hefum gert oft áður. Við hérna mótiðum, ég fannst að breytin kikkaði vel inn í dag að við vorum að fara framlega eins og að reynda alla úrslitakeppnina frá mörgum mönnum og hérna þú veit að bara eins og alltaf, það er vörnin sem er að skapa þetta fyrir okkur. Mér fannst svona Pavel þurfti að fara út á þetta í smá villu vandræði, mér fannst þess að þið var örlítið að flýta ykkur meir í sókninu svona þegar hans naut ekki við. Já, ég vissi að það að stólarnir myndi spila Arnari, Pétri, Hester, Viðari mjög mikið í dag. Við vissum það að við vorum með marga leikmenn og við vissum það að það er erfitt fyrir það að halda upp þessari pressu sem er búin að vera að setja á okkur allan völlin í öllum leikjunum. Þetta var svona momenti sem við fundum tækifæri til þess að geta sótt á það og Darri sérstæðlega kemur með frábæran kraft og ekki með að sækja, er að reyna að finna auðvelda körfur og við náum svona að sækja það á fyrsta tempo á 8-10. Svona þegar endamarki nálgast í fjóluleikunum og hæðist vel á okkur og voru að vera passífir þá svona hleyptum við maður kannski að fengu smá trú en svo vissum að hún kom vant að annað tímabili eitt skot, tvö skot hvert skot, hver karfa í okkur var stórt högg í þeirra trú og við náðum bara að gera það. Já, ég get ekki sleppt þér, hans að spyrja hashtagið á Instagram síðinni þinni Last Dance. Já. Var þetta síðast í dansinn? Þetta var þessi kjarni hérna sem búin að telja eins og mig, Skúla, aðstofþjálfari, Darra, Brynjar, Pavel, alltaf Helgi var hérna, þú veist, menn hafa komið inn og farið. Þetta lið, þessi hópur, þú veist, þetta meistaralið, þetta var síðasti dansinn. Skúli er að fara austur, Darri er að fara, það er að kvarnast út kjarnanum og við erum bara að vera að reyna að gera hlutina með sömu mönnum mikið. En núna er bara komið tíma að við setjum endapunktinn við þennan kafla. Og hvernig sem liðið verður næsta tímabili og hvernig sem hann verður á allan að byrja ný saga næsta haust. Þú gefur ekkert út með sjálfa þig? Nei, nú bara erum við bara slagir og liffum og njóttum okkar sem við segja þetta. Þannig að við hérna. Alright, takk hérlega fyrir finnur og hjartana til hamingju. Takk.